COB sejak 2024. Sebelumnya saya itu minum kemasan itu selalu pilek, tapi setelah minum MOW ini enggak. Terus saya itu punya batuk, itu biasanya batuknya itu 2 bulan itu enggak sembuh-sembuh. Terus saya kenal sama Mbak Wi, Mitra Wi itu dikasih tahu suruh minum MOW. Ternyata saya minum habis 8 botol itu 3 hari, terus batuk saya sembuh.